Guay ta gaymei lou thuan. Tau kai tumpu tu nai, tumpui tumpu nai rang kha se. Bailuai zuan dang de. Zapu ma le bailuai zuan dang ne. Tuna ring mam ram sum ni num ki ke. Guys, good morning. Now it's 6 a.m. and me and my sister, we are going to go to Imphal Bazar to sell this. It's a long bean. So we are going to see how the sales go. See, some people have already purchased, bought like vegetables and come back. So we're going to go and sell inside the main bazaar near Ima Keithel. I'm not sure if we are going to get some place to sit down, but we'll see how things turn out, and we'll see if our sales is good. We'll see our selling skills as well. So these are the long beans, and we're going to sell the white pumpkin as well. There is some like two, three white pumpkin. We're going to sell that. So today's vlog is all about selling, selling, selling. Comparing to those selling here, it's big. Kaban dai si de. Maram le di to. Sa zi bang sa, lau khwang khwan zing. Time pui guay le gang dung na zuan khiam bani. Sala. Ai, gang na nung guay zuan de, talou. Tai guay na ta le. Dung kai loi le. Zau na. Ni. Hello. Rukha kudoi, community hall khou ana video nam bam doi. Hi, tau hei main road patang the. Ra nung ka mai ni bolo tu gai ni to. Yo no ho si. Thau ga mai makhat na ni si. Ha. Kachuri ri ta gai yes. Tin tu ta nian the anu mai. Ya wang tang e tui thei, mei guay na cha sam da tho. Observe tang the. Ram ni tung na zam lam bai ti se. Mei tang pui sa bam pui za ni. Nung mi ta gan nu. Ha guay thu. Tu than za te kra pai tho. Rui nai ngam di he guay. A few moments later. Thank you, thank you. Hoi, mane, hao. Atei purak di. Si, hawai oina keino purak ko. Hawai lou dana. Louro, louro. 20 da louro. Houzik chakaubagi 70 discount na pirini. Chani ma kap ni de. Dai ti che. Ai hap le. 80 ban bang. 80 tau bang 70. Atoibi ani louro. Ani adum louro, aunty. Ni hai. Kazauh ni na mai karapau ha. Bit de. Kun ni, kun ni lou, kun, kun ni louro, louro. Zuan si mai the, tam ngam la twmei thu. Lo ke lo. Lo ke lo na. Nane mak kine. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯌꯦ, ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯩꯅ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯅꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯁꯤ, ꯅꯪ ꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤꯅꯦ, ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ꯫ A few moments later. Last piece di the. Last piece. Pura ka su phungam ta tau tu ma khe, zoloi ngam the, last piece. Zon chui ding the. Loi the, tau tu. Last piece na tilou kan the. Tadar huni. Zara na takai dat the tau. Masei ram gay, le gari ram gay, Ningol Chakouba gang nat mei tho. Thau le hou gay tini da. Ta tho kai ke tang dat na yum mu yau kadaure. Sai zuan tuang za ti. Ridui 60 la ti hei zuan pam ta. Hei ra zuan pam tuang si chi hei trick ti ta hei ra. Zuan si lang a si sai ta biloi te tam the, rum the, guay kai the, zeng kathum padeih lou twmei tho. Sai zuan pam tuang. Shen. Tau. Zuan pam tho za ro ho. Ato memory space full suna pagi se. Nung tu ta la pa e hu kho. Rai yun di phai nai ai sen de phai thum na ni sa zun pat ni mai na. Phai padeih, phai padeih pu tu the. Tiki na ni, la pa hei ta ke la ta na the si. De tu. Zuan pat re. Asei tuang hei na di, dui 60 khang la the. Thai? No, opai song ni this. Tabui 600.